Nampak yang ada cover hitam ni, itulah fuel regulator original standard yang kamu perlu matikan, stop dia supaya dia tidak function lagi. Oke, assalamualaikum. Selamat datang ke channel MHAJ. Hari ini kita tengok apa nih, bunga? Bukan. Oke. Ini hari kita cerita sedikit, kita sambung cerita pasal fuel regulator. Oke, itu hari saya sudah up satu video sedikit info lah tentang apa fungsi-fungsi dan kebaikan fuel regulator ni. Oke, hari ini saya share sedikit lah, sebab ini saya sudah pasang, jadi saya tidak dapat share cara pasang lah, tapi saya cuba review sedikit laluan return dari fuel regulator ke tangki. Sebab bukan kebanyakan lah, memang asal dari kilang Myvi, Viva, Kliza apa semua tu, dia punya fuel return memang tiada lah. Jadi bila kita pasang fuel regulator ni, kita kena buat sendiri fuel line untuk fuel return, minyak pulang ke tangki. Okey, macam yang kita tengok, itu hari saya ada cakap, ini fuel dari minyak dari tangki lah, minyak dari tangki. Yang ni kita buat T, ini masuk pergi fuel rail. Ini kita buat T sebelum masuk fuel rail. Okey, yang satu ni pula dari tangki, dari fuel pump pergi masuk fuel rail. Fuel rail dia masuk sini, tapi kita buat T untuk pasang fuel regulator. Sini kita adjust dia punya tekanan. Kemudian dia akan balik ke tangki. Ini ialah hose balik ke tangki. Fuel return. Ini yang kita kena buat nih sekarang. Kalau tiada fuel return hose ni, kita tidak boleh pasang regulator ni, sebab yang tangki fuel pump asal tu, dia punya return sudah sedia ada di dalam tangki. Itu nanti saya akan tunjuk lah macam mana supaya lagi senang faham. Jadi first ingat, ini kita kena buat dululah fuel line hose untuk ke tangki. Hey, that's pretty good. Okey, ada sedikit info lagi ya sebelum kita buat fuel return ni, yang dari fuel regulator ni. Okey, pastikan kamu sediakan satu hose panjang yang macam ni. Saya saiz dalam 8 mm, mungkin lebih kurang lah 8 mm saiz hose panjang sehingga ke tangki petrol. Sebab pipe ni dia tidak sediakan lah untuk kereta Myvi ni. Yang ni kereta Myvi. Saya rasa Viva pun sama juga, Kliza pun sama juga. Jadi kita kena sediakan satu hose panjang. Ada orang dia modified hose ni fleksibel hose, dia sampai bawah, dia stop, dia akan ganti guna Cooper pipe tembaga tu. So nanti dekat tangki baru dia ganti lagi guna hose getah ni. Tapi boleh juga kita direct sebab dia punya pressure pun dia tidak kuat sangat lah, macam yang fuel minyak yang datang pergi engine ni. Jadi boleh juga lah pakai. Lebih kurang, saya rasa lebih kurang dalam 3 meter lah standby, tapi kena potong lah, ada lebihan lagi. Okey ya. Untuk model Myvi ni, mungkin model Alza Myvi lebih sama lah. Dia punya kedudukan fuel pump ialah di bawah seat ni. Kalau untuk model Kliza, Viva, saya rasa kalau untuk buka dia punya fuel pump tu, untuk modified semua tu, kena turun tangki lah. Memang itu jalan dia. Tapi kalau untuk syukur juga Myvi ni, dia buka seat saja kita boleh keluarkan fuel pump. Nanti saya tunjuk lah di mana letak fuel pump tu. Okey, saya baru buka dia punya kapet. Jadi segala-galanya ada di sini. Ini box. Tapi kita kena buka dulu kapetnya lah, baru boleh nampak cover besi ni. Dalam ni ada fuel pump. Dalam ni, bawah ni ada tangki lah, tangki. Kita boleh buka fuel pump tu dari atas, dari bawah seat saja. Okay.
Ini kita buka semua dia punya klip. Ini dia punya klip. Kita alihkan. Wah, ini dalam dia nih, berhabuk. Oke, so kita buka cover nih. Cover nih. Ini kena umpil sedikit lah sebab dia ada gam. Ini kita tekan ya. Oke. Inilah dia fuel pump. Nah, tengok dalam berdebu. Ya, sini saya coba tunjuk sedikit lah. Ini ialah fuel pump. Fuel pump ni nanti kita akan keluarkan baru kita nampak lah apa yang ada dalam dia. Oke, kita tunjuk ni dulu. Ini soket supply untuk fuel pump, juga pelampung, semua ada di sini lah, nih soket dia nih. Oke, yang ini pula breather ni untuk tangki dia punya untuk lepaskan gas, ataupun yang ni pergi ke mana untuk yang overflow masa kita isi minyak tuh, ada satu pipe kecil, kita boleh nampak tuh dalam isi minyak nanti. Kalau masa kita masuk nozzle tuh ada satu lubang, ini ya pergi atas. Kalau kita punya minyak sudah full, dia akan overflow sana, dia tunjuk artinya minyak dah full lah, sudah full. Oke, yang ini pula, ini yang high pressure punya, dari fuel pump terus pergi engine. Ini high pressure. Oke. Sebelum itu kita buka dulu nih soket, sedang nampak. Oke, nampak. Yang ini pergi tangki, yang ini pergi atas tempat isi minyak. Oke, tengok nih, ini ada satu T-pipe. T-pipe nih, ini yang kita buat. Nampak nih hose nih. Inilah hose yang dari engine tadi, yang fuel return. Yang dari fuel regulator tuh ada satu hose, kita tambahkan return dari engine, terus melalui bawah nih kita masuk pergi sini, kita buat T ini boleh cari di kedai spare part lah. Biasanya nih kancil punya pipe nih, pipe untuk carburetor air. Oke, jadi kita buat T di sini untuk return. Oke, sebenarnya ada lagi orang, dia tidak buat return di sini, dia akan tebuk di sini pula. Sini. Ada juga orang buat macam tuh. Habis itu ditebuk dan dia gam. Tapi sebenarnya bila tebuk dan gam tuh, kadang-kadang dia tidak tahan. Sebab petrol nih, dia tidak ngam dengan gam tuh. Jadi lama-kelamaan dia macam akan mencair ataupun something lebih kurang lah begitu. Dan mengakibatkan bocor dan boleh terhidu lah bau petrol tuh. Sebab ini seat, dia betul-betul bawa seat. Jadi kalau ada kebocoran petrol, memang senang kita terhidu lah. Itu pasal saya tidak buat di sini. Tapi ada juga lah, kalau kamu boleh tengok ada juga orang tebuk sini, gam, dan buat return sini. Tapi saya buat T sini. Terus tuh orang tanya, bolehkah buat return di sini? Sebenarnya boleh juga, sebab prinsip dia nih, dia return sini, dia akan masuk pulang ke dalam ni juga. Yang ini direct flow, dia tidak sangkut-sangkut nih, dia direct flow. Kalau dia penuh sini pun, dia akan pergi atas, pergi tangki isi minyak tuh, pun dia akan turun ke tangki sini juga. Jadi saya sudah pakai lama lah, bukan saya seorang, kawan-kawan lain pun banyak yang pakai macam ni. Dia tidak tebuk sini, sebab bila tebuk ni dia sudah macam kacau lah dia punya kekedapan udara dalam tuh. Jadi kalau kita pakai sini, kedap udara itu masih terjamin lagi. Dan buat masa ini tidak lagi masalah bila kami pakai jenis macam ni. Buat T masuk sini, dia akan return, dia akan masuk sini. Ini masuk sini, masuk pulang ke tangki. Paham kan? Kadang-kadang cakap macam mengarut, tapi boleh pakai juga lah.
Oke, next kita buat ada satu lagi step. Kita sudah buat return, kita sudah tarik hose dari fuel regulator panjang sampai tangki sini. Oke, kita sudah siap buat itu. Ada satu lagi las. Nah, itu kita kena buka tangki. Nampak nih, size 8 mm nih. Ini semua kena buka. Kita kena keluarkan. Situ kita tunjuk lagi lah. Kita kena matikan dia punya fuel regulator asal. A few moments later. Oke ya, kita sudah keluarkan fuel pump dari tangki. Sorry ya, sebab saya tidak dapat buat video masa keluarkan ini fuel pump tadi atas faktor keselamatan. Sebab saya satu orang saja ambil ini video buat nih, jadi tidak tukang rekam, tukang pegang. Bila kita keluarkan tuh memang ada uap-uap petrol itu semua keluar tuh, itu amatlah berbahaya. Jika berlaku percikan, faham-fahamlah. Jadi saya terpaksa off telepon, simpan dia jauh sikit, keluarkanlah nih. Oke, mari kita tengok dulu sedikit. Oke, ini pump dalam tangki Mybi, Viva, Klisa semua lebih kurang semua sama. Oke, kita tengok komponennya. Yang bawah nih macam uncang T nih, inilah dia punya penapis minyak, fuel filter. Ini pun sudah hitam nih, perlu ganti nih sebenarnya, sebab dia tidak penapis lain selain dari filter nih. Dia akan tapis segala kotoran yang dari dalam tangki sebelum masuk ke injektor. Ini fuel filter. Ini ialah pelampung. Oke, inilah yang akan tunjuk indikator pada kamu punya meter minyak lah. Kalau minyak penuh dia full, kalau ini dia habis minyak. Oke, mana pula ni? Oke, kita tengok fuel pump. Fuel pump berada di mana? Yang orang selalu ganti-ganti itu. Nampak nih. Fuel pump tuh berada di dalam cover nih. Dalam ni ada fuel pump. Ini dia punya filter macam uncang T nih. Yang ini dalam ni ada fuel pump. Fuel pump ni yang orang selalu ganti, yang high performance punya kah, ABS kah, apa lagi tu, Walbro kah, semua nih. Sinilah orang upgrade dalam ni. Ini yang internal pump. Sebab fuel pump ni ada dua jenis, satu internal pump, satu external luar tangki punya. Jadi ini yang jenis dalam tangki lah. Ini orang ganti nih. Kalau mau ganti ini kena buka cover-cover semua nih. Oke, bagaimana pula fuel regulator dia? Biar saya tunjuk. Nampak? Yang ada cover hitam ni itulah fuel regulator original, standard. Yang kamu perlu matikan, stop dia supaya dia tidak function lagi. Sebab kita sudah ada fuel regulator dekat engine, jadi ini kena off. Kalau tidak, yang engine punya tu tidak function. Nanti saya tunjuklah. Alright, kita sudah keluarkan fuel regulator dia. Yang ini tadi dalam ni, saya sudah cabut lah. Dia ada getah, cabut. Ini cover dia tadi. Oke, saya sudah cabut. Oke, mari kita tunjuk. Ini adalah fuel regulator standard, internal punya, dalam tangki. Dia ada getah. Oke, ini saya sudah modified lah. Coba tengok. Dia asalnya nih, dia ada lubang. Sini ada lubang. Atas ni pun ada lubang. Lubang tu ialah lubang untuk release pressure minyak. Jadi, jika ada lubang ni, artinya fuel regulator ni masih menggunakan khidmat dia lah. Jadi untuk menghentikan khidmat fuel regulator ni, kita kena stopkan, kita kena tutup lubang fuel regulator ni untuk supaya dia tidak release pressure dari ni. Jadi cara saya welding tembaga lah, welding guna oksigen, tutup lubang dua ni. Tapi ada juga saya nampak orang dia cuma letakkan satu skru atas ni. Tengoklah mana-mana skru yang muat, just matikan, cucuk dalam ni, ikat. Itu pun ada juga.
Ada juga orang buat macam tuh, tapi saya buat welding lah, welding bagi mati. Tengok dia ada, dia ada 3 lubang atas, di bagian tepi ada kiri kanan. Jadi kita just matikan. Jadi artinya pressure dia tu dia akan direct keluar ke engine. Jadi engine tu kita akan control pula pressure melalui fuel regulator yang kita pasang tu. Okey, jelas. Jadi boleh saya pasang balik lah. Saya dah tunjukkan lah. Yang ini yang perlu matikan ni. Sebenarnya ni yang rahsia dia ni. Golek pula. Ni yang rahsia dia ni. Kena matikan ni dulu, baru function. Okey. Okey, saya sudah pasang balik. Settle lah. Jadi saya tinggal pasang balik dalam tangki. Okey, kalau anda ingin menukar fuel pump ataupun upgrade, ni yang benda dalam ni, ni yang kita kena ganti nanti. Okey. Kita buka aja semua klip-klip dia ni. Tapi saya tidak buka lah sebab saya belum lagi menukar dan masih mengekalkan asal Myvi ini. Masih berfungsi dengan baik. Okey, saya rasa itu saja perkongsian saya, semoga bermanfaat kepada semua. Okey, apa yang saya share ni berdasarkan pengalaman saya sendiri dan sedikit kemahiran saya lah. Jadi mungkin boleh dikongsikan kepada semua penonton-penonton di luar sana. Mungkin lain-lain orang, lain skill kan. Jadi kita kongsilah supaya ilmu tu makin datang, makin banyak. Tidak rugi pun kita share semua ni. Okay. Akhir kata jangan lupa subscribe, like dan komen lah. Support saya juga supaya saya lagi bersemangat lah untuk upload ilmu-ilmu macam ni. Okey, saya rasa itu sajalah. Kejap lagi saya akan pasang. Okey. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.